Mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei mouz deic, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo benx dongh ei Ging-Sou nyei jiu-baang naaic mbuo nyei mauv. Ei Ging-Sou jiu-baang naaic mbuo zuqc baaux nzung ei Ging-Sou, mbuo oix daux gaux ei Ging-Sou, mbuo oix douc ei Ging-Sou, mbuo oix zuqc mbuox mienh taux kuv fienx ei Ging-Sou, mbuo yaac oix zuqc mbuoqc Ging-Sou nyei waac. Sienx Yesu nyei mienh naaic hnangv nor. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu nyei waac Ging-Sou, weic zuqc Yesu biux mengh taux ninh ganh yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Singx Nzung Sou oc. Singx Nzung Sou 119 zaang. Mv zaang Ging-Sou naaiv oc benx ceng taaih Ziouv nyei waac. Ziangh zaang gorngv taux naaic oc, ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou yiem naaiv Ging-Sou oc. Mv daan hnangv, longc 22 norm Hipv^lu nzangc-maac benx bun nqoi benx ginc, yietc ginc maaih hietc yiemc Ging-Sou, yietc zungv maaih 176 yiemc. Mbuo duqv juangc jienv hoqc jiex daaih oc, gan longx Ziouv nyei waac, zaangh jienv Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv nyei waac, liepc eix gan Ziouv nyei waac, ngorc Ziouv nyei waac, kaux Ziouv nyei waac, jangx jienv Ziouv nyei waac. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux oc, jorm hnyouv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou oc, 119 zaang 57 yiemc mingh taux 64 yiemc oc. Be fervent in God's word. Jorm hnyouv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 57 yiemc mingh taux 64 yiemc. Yie doqc oc, mbuo mangc jienv gu'nguaaic Janx nyei waac, mv baac se gorngv mbuo koi mbuo Mienh Ging-Sou nor, mbuo koi daaih mangc jienv duqv nyei. Singx Nzung Sou 119 zaang 57 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv benx yie nyei buonc, yie laengz ei jienv meih nyei waac. Yie longc nzengc hnyouv tov meih ziux meih laengz nyei waac korv-lienh yie. Yie hnamv taux yie yangh nyei diuh diuh jauv, yie ziouc huin nzuonx daaih lorz meih njaaux nyei yietc zungv waac. Yie siepv-siepv nyei gan meih nyei lingc zungv maiv ngaih. Maiv gunv orqv mienh zaeng hlaang ndoh yie, yie zungv maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. Ndaamv muonz yie jiez sin daaih ceng meih, weic meih baengh fim nyei leiz. Da'faanh taaih meih ei jienv meih hatc nyei waac zoux wuov deix, yie caux ninh mbuo zoux doic. O Ziouv aac, meih ziepc zuoqv nyei hnamv lungh ndiev mienh, tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Liuz mbuo daaih hnangv nor hoqc taux jorm hnyouv yiem Ziouv, zoux haaix nyungc mienh hnyouv namx yiem Ziouv nyei waac. Ziouv aac, meih zoux yie mbuo nyei buonc, meih zoux yie mbuo nyei Ziouv. Se gorngv yie mbuo maaih meih, yie mbuo maaih nyungc-nyungc yiem maengc. Yie mbuo qiemx zuqc meih gauh camv jiex nyungc-nyungc. Se gorngv yie mbuo maaih gaux yiem meih, yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem meih, yie mbuo ziouc haih simv jienv mv zuqc ziex nyungc seix hnyouv nduov ndoh yie mbuo nyei fai yuoqc yie mbuo nyei ga'naaiv fai sic. Ziouv aac, hnangv fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv nor, yie seix liuz meih nyei waac za'gengh gaam. Yiem yie nyei nzuih zungv gauh gaam jiex mueiz-dorngh. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, bun yie mbuo jorm hnyouv Ziouv nyei waac, weic zuqc jorm hnyouv Ziouv nyei waac haih tengx yie mbuo dangv jienv, bun yie mbuo mv namx hnyouv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bun yie maaih cong-mengh douc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv koi nqoi haiz meih nyei waac nyei mienh nyei hnyouv, dorh ninh mbuo m'normh haiz nyei waac haih bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, weic bun Ziouv duqv njang-laangc yaac bun yie mbuo duqv longx. Tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, bun yie mbuo jorm hnyouv Ziouv nyei waac yiem hnyouv namx nyei lungh ndiev, bun yie mbuo zoux kuv sic yaac mv dungx namx hnyouv. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo zieqv duqv orqc, yiem mbuo nyei maengc, yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc zoux bun mbuo hnyouv namx fai namx hnyouv. Yesu mienh yaac weic ziex nyungc haih bun mbuo hnyouv namx taux Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo muangx Hipv^lu Sou 12 zaang da'nyeic yiemc gorngv, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Se gorngv mbuo mv mangc dingc Yesu, mbuo mv mangc jienv Yesu, mv mangc jienv ninh nyei waac Ging-Sou, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc ndongc haaix yaac maaih hnyouv namx nyei jauv. Yiem hnyouv namx nyei lungh ndiev sienx Yesu mienh mbuo hnangv haaix nor haih jorm hnyouv yiem Ziouv, jorm hnyouv Ziouv nyei waac, jorm hnyouv zoux kuv sic. Kungx Ziouv ganh haih bun mbuo haih jorm hnyouv. Naaiv naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv nyei, kungx jorm hnyouv yiem Ziouv naaic, bun mbuo haih mv namx hnyouv hnangv. Mv zeiz nor mbuo buatc oc, maaih mienh namx hnyouv taux Ziouv, namx hnyouv taux ninh mbuo sienx nyei jauv. Se gorngv mbuo dorh dieh nyungc daaih zoux mbuo nyei jorm hnyouv, mv gunv haaix nyungc baac, maaih mienh dorh ziex nyungc daaih jorm oc, jorm ih ziex ndorm. Cuotv liuz mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih jorm yiem mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo dorh dieh nyungc daaih zoux bun jorm yiem mbuo hnyouv naaic, caamx baav hnangv aengx namx mi'aqv. Baulo ziouc mbuox Lomaa Zingh Mienh, maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Lomaa Sou 12 zaang 11 yiemc heuc mbuo sienx Yesu mienh mv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv fu-sux. Jorm hnyouv naaic yiem Janx-Gikc nyei waac oc, yiem Ging-Sou nyei waac naaic maaih eix leiz gorngv hnangv douz buov wuom mbueix nor. Mbuo buatc zorqv mbuo buov douz daaih jorm oc, wuom mbueix mbiortc mv mbiortc nyei. Ninh gorngv mbuo nyei maengc oix zuqc jorm hnyouv Ziouv nyei waac hnangv nor, zanc-zanc hnangv nor jorm hnyouv. Biux mengh gorngv mbuo yiem jorm hnyouv fu-sux. Mbuo jorm hnyouv yiem Ziouv nor, jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac nor, mbuo jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo haih hnyouv namx, mv gunv gorngv weic mbuo buangh zuqc sic fai. Maaih deix mienh buangh zuqc sic hnyouv namx, maaih deix mienh ninh mbuo buatc sic ninh mbuo hnyouv namx, buatc lungh ndiev cuotv daaih jauv ninh mbuo hnyouv namx. Weic maaih deix mienh weic zuiz ninh mbuo hnyouv namx, maaih deix weic zuqc ninh mbuo seix hnyouv nyei sic ninh mbuo hnyouv namx, maaih deix mienh oc weic zuqc laaic duqv gorngv ninh mbuo duqv nyei oc, ninh mbuo zoux kuv sic, ninh mbuo oix duqv nyei ninh mbuo mv duqv oc, zoux bun ninh mbuo hnyouv namx. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh mbuo tov nyei ninh mbuo mv duqv, weic zuqc ninh mbuo tov dorngc ninh mbuo yaac hnyouv namx. Ndongc haaix maaih nyungc zoux bun mienh hnyouv namx nyei yiem naaiv seix zaangc naaic. Mbuo hnangv haaix nor haih goux jienv oc, mbuo sienx Yesu mienh, dongh ei Ging-Sou nyei mienh, mbuo hnangv haaix nor haih goux jienv, dangv jienv bun mbuo nyei hnyouv mv namx? Oc, mbuo hnangv naaiv zanc-zanc haih jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac, jorm hnyouv yiem Ziouv. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 57 yiemc mingh taux 64 yiemc, ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, jorm hnyouv yiem Ziouv naaic, mbuo buatc cing gorngv hnangv haaix nor jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac, liuz bun mbuo jorm hnyouv yiem Ziouv. Hnangv nor nor mbuo da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo naaic taux zoux haaix nyungc mienh namx hnyouv. Zoux haaix nyungc mienh namx hnyouv Ziouv nyei waac, namx hnyouv Ziouv. Namx hnyouv Ziouv nyei jaax-zinh aqv, ndongc haaix hniev. Namx hnyouv nyei jauv naaic za'gengh maaih camv gormx mv fungc aqv. Yaac weic ziex diuc yie saauv mv hingh. Sienx Yesu nyei mienh aqc duqv bun ninh mbuo nyiemc cuotv. Haaix dauh mbuo buatc ninh mbuo gorngv, O, yie mv caamx naaiv, yie gengh namx hnyouv gormx mv fungc aqv. Maaih mienh camv mienh ninh mbuo mv oix nyiemc cuotv gorngv ninh mbuo naaic namx hnyouv taux Ziouv nyei waac, namx hnyouv taux Ziouv nyei jauv, namx hnyouv fai gorngv ninh mbuo tuix bouc, ninh mbuo mv jorm hnyouv kuv sic, zoux kuv sic, ninh mbuo mv jorm hnyouv kuv fienx. Maaih mienh camv mienh ninh mbuo mv oix laengz cuotv naaic. Ninh mbuo mv hnamv Ziouv hnangv daauh dangh nor hnamv mi'aqv, ninh mbuo mv oix laengz cuotv naaic. Ninh mbuo mv longc nzengc ninh mbuo hnyouv, mv longc nzengc ninh mbuo za'eix, mv longc nzengc ninh mbuo qaqv, mv longc nzengc cong-mengh. Ninh mbuo namx hnyouv oc, namx hnyouv zaangc Tin-Hungh, namx hnyouv hiuv Tin-Hungh, namx hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mv maaih mienh oix gorngv cuotv, oix laengz cuotv. Mv baac ih jaax nyei Yesu mienh yaac hnangv Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang mienh nor, ninh mbuo hnyouv namx weic ziex nyungc, ziex nyungc zoux bun ninh mbuo hnyouv namx. Yiem Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang oc, ninh mbuo hnyouv namx weic zuqc maaih mienh zunh jaav leiz daaih hoic taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc naanc zingh yiem ninh mbuo ganh gorqv-zeqc maengc, weic zuqc ninh mbuo maaih mienh ging borqc ninh mbuo, maaih mienv ging borqc ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic sienx Yesu, yiem wuov gitv lungh ndiev, yiem norm saengv oc, mienh mangc mv faaux mueic ninh mbuo, mangc mv jiex ninh mbuo, zoux doqc, gorngv doqc ninh mbuo, bun ninh mbuo namx hnyouv. Baulo cingx fiev fienx mingh mbuox Gaa^laa^tie Saengv nyei mienh, yiem Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 yiemc, 10 yiemc, kuinx ninh mbuo zoux kuv sic, zoux longx nyei sic, zoux horpc Ziouv nyei hnyouv nyei sic, zoux horpc Ziouv nyei nza'hmien nyei sic, maiv dungx namx hnyouv, maiv dungx hnyouv namx, oix zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, oix zuqc zoux jorm hnyouv gan longx Tin-Hungh, jorm hnyouv Ziouv, jorm hnyouv Ziouv nyei waac. Weic kuv sic, weic kuv sic bun mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh haih buatc dongh mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Camv nyei oc, mbuo gorngv nyei waac mbui gorx liemh mienh muangx mv haiz, mv baac mbuo zoux nyei sic naaic mienh zanc-zanc mangc jienv nyei. Hnangv mienh gorngv taux dorng jaa jauv, mbuo dorng jaa mienh mbuo hiuv duqv nyei, mbuo i hmuangv zanc-zanc gorngv waac nyei, mv baac mv longc nzuih. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, i hmuangv mienh naaic zanc-zanc gorngv waac nyei, mv baac mv longc nzuih, weic zuqc mbuo zoux nyei sic naaic gauh nqaengc jiex dongh mbuo gorngv nyei. Hnangv nor mbuo gorngv mbuo hnamv nor, mbuo haih gorngv hnamv nyei, mv baac mbuo zoux nyei sic biux mengh taux hnamv, hnangv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang gorngv naaiv fai oc. Zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv longx, zoux ziex nyungc nyei fai oc. Mv jangx taux mienh zoux dorngc nyei. Ziex nyungc naaic, hnangv yie gorngv mbuo zoux nyei sic naaic gauh mbui jiex. Weic naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, kuv sic yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic, bun mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh buatc dongh mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo mingh taux maaih ziex norm dorngx mbuo buangh zuqc dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo buatc taux mbuo, mbuo nyei maengc, mbuo ziangh nyei caux mbuo zoux naaic ganh nyungc nyei fai? Fai kungx mbuo gorngv ganh nyungc hnangv? Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, weic lungh ndiev baamh mienh maaih ziex nyungc zoux bun ninh mbuo namx hnyouv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc jaa jorm hnyouv yiem Ziouv, yiem Ziouv nyei waac, yiem mbuo duqv njoux nyei en, yiem mbuo ziangh caux zoux nyei sic bun mbuo jorm hnyouv oc. Mbuo lungh hnoi zanc hnangv mbuo baaux nzung nyei fai oc? Mba'hnoi cuotv daaih, yie jiez sin daaih, yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv. Mbuo gengh hnangv nor nyei fai? A'norm jiez sin daaih da'yietv jiex nzunc mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo haih maaih maengc ziangh, maaih mbuo qiex tauv, mbuo hnangv nor nyei fai oc? Namx hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo leih Ziouv nyei waac. Ninh mbuo hnyouv ngaengc Ziouv nyei waac oc. Mbuo buatc taux Hipv^lu Sou da'3 zaang 12 caux 14 yiemc ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, oix zuqc faix fim. Yiem meih mbuo naaic maiv dungx bun haaix dauh maaih orqv nyei hnyouv, maiv sienx ziouc leih ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Meih mbuo oix zuqc hnoi-hnoi laanh kuinx laanh, da'faanh corc maaih dongh mienh heuc ih hnoi. Weic naaiv oc, ninh gorngv weic maiv bun meih mbuo haaix dauh zuqc zuiz nduov meih mbuo hnyouv ngaengc. Se gorngv meih mbuo sienx wuonv taux daauh taux mueiz, hnangv yiem gorn sienx wuov nor, mbuo ziouc caux Giduc maaih buonc. Mbuo jangx jienv joux waac, caux Giduc maaih buonc. Se gorngv mbuo maiv maaih oc, mbuo mv maaih sienx fim oc, mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim oc, mbuo buatc taux maaih camv yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac mbuo mv jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo gengh haih leih go Tin-Hungh nyei waac, haih zuqc nduov, haih zuqc ziex nyungc, bun mbuo Ging-Sou ninh gorngv haih zuqc hnyouv ngaengc, haih zuqc ziex nyungc hnyouv namx weic Ziouv nyei waac. Naaiv daaih hnangv nor nyei, se gorngv mbuo mv jorm hnyouv taux Ziouv nyei waac, mv jorm hnyouv taux Ziouv, mbuo daaih namx hnyouv taux Ziouv nyei waac, namx hnyouv taux Ziouv. Mv baac mbuo sienx wuonv oc, mbuo sienx wuonv ziouc caux Giduc maaih buonc hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, Ziouv benx yie nyei buonc, yie laengz ei jienv meih nyei waac. Fiev siang-ngaengc waac Hipv^lu Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx wuonv nor, mbuo ziouc caux Giduc maaih buonc. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv maaih buonc. Yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv, Ziouv zoux yie nyei buonc. Mbuo gengh haih hnangv nor gorngv nyei fai oc? Mbuo zoux, Yesu zoux mbuo nyei buonc, mbuo zoux ninh nyei buonc nyei fai? Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex, yaac ei jienv yaac gan jienv yie mingh. Mbuo oc, benx ninh nyei buonc. Ninh zoux mbuo nyei buonc nyei fai oc? Maaih mienh camv nyei gorngv, Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mv baac mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz nyei fai? Namx hnyouv nyei waac oc, namx hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo hnyouv namx Ziouv oc, weic zuqc hnyouv namx se mbiaangx yangh cuotv mbiuv gauh ndo jiex nyei sic. Yie gorngv nzunc oc, mv joux naaiv, se gorngv mbuo maaih hnyouv namx taux Ziouv nyei waac, hnyouv namx taux Ziouv naaic, benx mbiuv, benx mbiaangx yangh taux mbiuv gauh ndo jiex dongh hnyouv namx nyei sic. Hnyouv namx naaic benx ninh mbuo nyei, janx nyei waac gorngv symptom hnangv oc. Zien naaic meih zoux haaix nyungc hnyouv namx taux Ziouv, taux Ziouv nyei waac hnangv Singx Nzung Sou hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 42 zaang da'5 yiemc taux da'6 yiemc ninh gorngv, Yie weic haaix diuc ndongc naaic nzauh? Yie nyei hnyouv weic haaix diuc paan-paan puoqv-puoqv nyei? Oix zuqc kaux Tin-Hungh, maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc yie aengx duqv ceng ninh, dongh njoux yie yaac zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie nyei hnyouv za'gengh mun haic. Yie ziouc yiem Njo^nden Deic, yiem Haa^mbon Mbong caux Mi^saa Mbong jangx zuqc meih. Namx hnyouv Ziouv nyei waac, Fai gorngv hnyouv namx taux Ziouv naaic, mbiaangx yaangh yiem mbiuv gauh ndo jiex nyei sic. Mbuo mv jorm taux Ziouv, mbuo nyei hnyouv mv jorm taux Ziouv, mv jorm taux ninh waac nor, mbuo daaih benx namx hnyouv taux Ziouv nyei waac. Namx hnyouv naaic benx mbiaangx yaangh cuotv daaih nyei sic hnangv. Zien sic naaic gauh ndo jiex. Maaih mienh namx hnyouv camv nyei, weic ninh mbuo laaic duqv orqc, laaic duqv fai gorngv hnamv oix duqv nyei, mv baac ninh mbuo mv duqv liuz nor, ninh mbuo namx hnyouv. Camv nyei ninh mbuo hnamv oix duqv nyei, ninh mbuo mv duqv orqc, weic zuqc ninh mbuo hnamv nyei, ninh mbuo oix nyei naaic mv doix-diuc Ging-Sou. Mv doix-diuc Ging-Sou liuz mv horpc Ziouv nyei hnyouv, mv horpc Ziouv za'eix. Hnangv Yaakopv gorngv nor, meih mbuo tov liuz meih mbuo maiv duqv, meih mbuo tov dorngc, kungx oix mingh dorh mingh longc benx henh mbienx hnangv. Yaakopv Sou 4 zaang 3 yiemc, mbuo tov dorngc mingh. Maaih ziex nyungc mbuo oix duqv gorx, mv baac mbuo mv duqv, mbuo ndortv hnyouv, mbuo namx hnyouv. Hnangv mienh lorz gong nor, mv norm gong naaiv yie gengh oix zoux gorx, mangc daaih yie haih duqv nyei, duqv nor daaih longx gorx mv fungc aqv. Mv baac yie mv duqv liuz yie ndortv hnyouv. Mv baac hoz nqaang mbuo mv hiuv duqv gorngv zoux hnyouv mbuo mv duqv norm gong zoux. Naaic mbuo maaih nyungc nyei mbuo mangc nzuonx nor, jangx zuqc yie gorngv taux naaiv nyei sieqv dorn oc, zinh ndaangc ninh mingh wuov ndiev doqc sou hoqc taux hnyouv nyei jauv. Ninh gorngv, Yie cuotv daaih nor yie hoqc zoux mangc hnyouv nyei jauv orqc. Nor maaih norm ndie-sai biauv oc, ninh mbuo maaih zoux hnyouv dorngx longx gorngv nor, ninh oix zoux gorngv norm dorngx gong, mv baac mv duqv norm dorngx gong zoux. Yie mbuo gorngv, Aav, naaic meih hoqc daaih mv duqv naaic zoux, zoux jienv ganh nyungc duqv mi'aqv. Mv lauh orqc, ninh mbuo maaih domh sic yiem paaix hnyouv nyei jauv orqc, ninh mbuo guon nzengc guanh dorngx, ndortv nzengc gong. Yie mbuo mangc nzuonx, o, Tin-Hungh goux jienv ninh nyei maengc nyei, mv zeiz nor ndortv nzengc gong mi'aqv. So Tin-Hungh naaic ninh liuc leiz ziangx nyungc-nyungc sic. Ging-Sou ninh gorngv mbuo naaic orqv nyei mienh, orqv nyei domh mienh, fu'jueiv tov njuov mbuo zungv mv bun la'bieiv ninh mbuo. Hnangv nor naaic mbuo nyei Zaangc Diex longx gorx orqc. Hnangv nor naaic mbuo fungc haih cai ninh gorngv ninh longx bun mbuo. Mbuo mv bieqc hnyouv naaic mv maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh mv longx. Weic naaic maaih camv nyei orqc, ninh mbuo namx hnyouv weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh ndongc haaix longx bun mbuo. Namx hnyouv nyei mienh orqc, haih zoux bun ninh mbuo hnyouv ngaengc, hnyouv im, hnyouv lunc, ndortv hnyouv yiem mienh orqc. Namx hnyouv yiem Ziouv nyei waac mienh aeqv, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo mv zorc nor, ninh mbuo yaac namx hnyouv yiem mienh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Yesu mienh ninh mbuo hnyouv namx yiem Ziouv nyei waac, hnyouv namx yiem Ziouv haih buatc cing ninh mbuo leih go Ziouv. Guangc mv mingh zaangc Ziouv, mv mingh buoqc zaangc Ziouv, guei baamh gen, zunc baamh gen, leih go Tin-Hungh. Namx hnyouv nyei mienh hnangv nor orqc. Ging-Sou naaiv mv buonv Ging-Sou naaiv orqc, sorng meih doqc mv buonv Ging-Sou orqc, bun meih haih leih nqoi zuiz. Mv baac se gorngv meih mingh nitv fatv zuiz, meih oix leih nqoi mv buonv Ging-Sou. Meih mv haih dongh dangh doqc jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou yaac baamz jienv zuiz mingh naaic, mv haih orqc, naaic doix-dekc taux naaic. Ninh mbuo mv haih, hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo mv haih maaih nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx orqc. Se gorngv mbuo leih go Ziouv nyei waac, mbuo mv jorm hnyouv taux Ziouv waac naaic, mbuo mv maaih nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx. Mv dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo lingh wuonh. Mv hnangv cuotv hoqc cuotv seix gu'nguaaz daaih oix zuqc hopv nyorx. Hnangv nor orqc, mbuo nyei lingh wuonh daaih jaic jienv mingh. Jaic jienv mingh orqc, hnangv yie gorngv nor, ziouc mv haih mbuoqc Ziouv nyei waac. Weic naaiv Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo zei, se gorngv mbuo zei maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zei orqc. Yietc nyungc mbuo zei naaic, zei jienv ngorc taux mbuo nyei, yungz mbuo nyei sin, liuz mbuo yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo ngorc mbuo nyei sin naaic, mbuo hiuv duqv ndongc haaix ngorc orqc. Hnangv nor nor mbuo hiuv duqv gorngv, o, mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh hnangv nor ngorc, hnangv njaengh ngorc wuom. Mbuo nyei lingh wuonh naaic ngorc taux Tin-Hungh. Namx hnyouv Ziouv nyei mienh yaac namx hnyouv taux mienh fih hnangv nyei orqc. Hnangv yie gorngv nor, baamh mienh naaic ninh mbuo maaih ziex nyungc haih zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv. Se gorngv ninh mbuo ginv mangc taux mienh zoux nyei sic, bun ninh mbuo gengh haih ndortv hnyouv nyei. Corc mbuo mangc baamh mienh nor, mv gunv gorngv dorh jiu-baang mienh fai pou-tong sienx Yesu mienh fai orqc, ndaamv-mengh sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo mangc taux ninh mbuo nor, mbuo haih ndortv hnyouv nyei. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Se gorngv mbuo ginv mangc mienh zoux nyei bun mbuo haih ndortv hnyouv, mbuo gengh saauv mv hingh. Mbuo haih ginv mangc mienh zoux bun mbuo ndortv hnyouv fai bun mbuo duqv orn hnyouv, bun mbuo jorm hnyouv fai bun mbuo namx hnyouv. Maaih camv mienh ninh mbuo mangc orqc, sienx Yesu mienh ninh mbuo mv mangc dongh sienx fim wuonv, sienx gauh longx ninh mbuo deix, ninh mbuo mangc dongh sienx fim hei wuov deix. Liuz bun ninh mbuo zuotc, bun ninh mbuo ndortv hnyouv orqc. Yesu mienh se gorngv mbuo jiez gorn namx hnyouv Ziouv fai namx hnyouv Ziouv nyei waac, mbuo mangc lungh ndiev mienh, mangc lungh ndiev cuotv daaih nyei sic, nyungc-nyungc cuotv daaih nor, zoux bun mbuo gengh haih namx hnyouv, haih ndortv hnyouv. Yesu mienh orqc, za'gengh oix zuqc faix fim, mv dungx namx hnyouv Ziouv nyei waac, mv dungx namx hnyouv Ziouv, Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc namx hnyouv Ziouv nyei waac, namx hnyouv Ziouv se hnangv loc guetv wuov ndoqv nor. Mbuo buatc nyei saah? Mv caamx orqc, duih mbiungc haaix norm deic-bung yaac maaih nyei. Mv baac mbuo mangc orqc, liemh zeih mbiungc taux daaih, ndoqv wuom buangv nzengc cuotv orqc, longc nqoi yangh nyei cuotv. Mbuo buatc ndiangx yiem jienv ga'hlen orqc, ndoqv hlen orqc, mbuo buatc loc guaatv taux wuov nzengc, loc mingh deix mingh deix mingh lauh deix orqc, buatc nie gan jienv mingh, buatc nie gan jienv mingh. Zaih dangh nziouv zaangc ndiangx mbaang mi'aqv. Se hnangv loc guetv ndau yiem wuom-ndoqv hlen orqc, mbuo buatc taux hnangv nor. Namx hnyouv yiem Ziouv nyei waac nyei mienh aeqv, mbuo zuqc guetv zuqc taux mbuo nyei sienx fim. Hnangv loc guetv taux mbuo nyei sienx fim, zaih dangh nziouv zanc orqc, mbuo yietc nzunc nie mingh deix, nie mingh deix, nie naaic benx gorn-ndoqv bun ndiangx orqc. Se gorngv nie benx gorn-ndoqv bun ndiangx, se gorngv nie naaic ninh zuqc loc guetv jienv mingh zoux douc ndiangx king. Fih hnangv nyei orqc, mbuo nyei sienx fim hnangv nor, se gorngv mbuo mv jorm hnyouv Ziouv nyei waac, mbuo mv jorm hnyouv taux Ziouv, mbuo mv hoqc Ziouv nyei waac, mv doqc Ziouv nyei waac, mv dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo buangh zuqc sic buatc sic nor, hnangv loc guaatv jienv mbuo nyei gorn-ndoqv, zaih dangh nziouv zanc mbuo caaiv nyei dorngx mv wuonv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo namx hnyouv yiem Ziouv nyei mienh, mangc sin nyei ga'hlen, mangc sin nyei ga'nyiec nyei jauv, mangc sic cuotv daaih nyei sic, jaa mangc orqc, jaa namx hnyouv, jaa mangc orqc, jaa maaih ziex nyungc sic yiem ninh mbuo maengc. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, ei Ging-Sou sienx Yesu mienh, mbuo zuqc mangc dingc Yesu bun mbuo jorm hnyouv, mbuo tiux mingh, tiux joux waac naaic maaih eix leiz gorngv mbuo ziangh mbuo nyei maengc. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc kungx Yesu bun mbuo nyei sienx fim haih wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux, mbuo zuqc jorm hnyouv Ziouv, jorm hnyouv Ziouv nyei waac. Jorm hnyouv Ziouv nyei waac fai jorm hnyouv Ziouv daaih dongh wuov joux waac eix leiz naaic hnangv nor. Singx Nzung Sou 119 zaang 57 mingh taux 64, yie bun mbuo mangc yiemh yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv mbuo hnangv nor jorm hnyouv Ziouv. Da'yietv jiex nyungc orqc, se gorngv mbuo oix jorm hnyouv Ziouv, jorm hnyouv Ziouv nyei waac, oix zuqc maaih Ziouv benx mbuo nyei buonc. Yie laengz ei jienv meih nyei waac. Ninh gorngv Singx Nzung Sou 119 zaang 57 yiemc, maaih Ziouv ninh mbuo nyei, maaih Ziouv zoux ninh mbuo nyei buonc. Maaih eix leiz gorngv ei jienv Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ei jienv Yesu nyei waac. Da'yietv jiex nyungc, mbuo oix jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Jorm hnyouv yiem Ziouv naaic, mbuo zuqc sienx Yesu, benx Yesu nyei naamh nyouz, benx buonc Yesu nyei hmuangv doic. Liuz wuov nzunc hnoi naaic, mbuo yaac zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv naaic mbuo buatc taux namx hnyouv yiem Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, mv zieqv duqv Ziouv se benx ninh mbuo nyei buonc. Ziouv se gauh jaaix jiex bun ninh mbuo. Ziouv se gaux bun ninh mbuo. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo hnyouv kungx hnyouv ngorc naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Ziouv gaux bun ninh mbuo. Ziouv zoux mbuo nyei ndaauh-kaux dorngx, zoux mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx. Ziouv benx mbuo nyei buonc, se gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv hnangv nor, mbuo haih gorngv gorngv Yesu zoux mbuo nyei buonc. Se gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, se gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, se gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, ei Ging-Sou mbuo longc mbuo nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, yaac longc hnyouv sienx Yesu daic liuz Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, mbuo benx ninh nyei buonc nyei mienh, ninh zoux mbuo nyei buonc. Jorm hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh. Da'nyeic nyungc orqc, longc nzengc hnyouv tov meih ziux meih nyei laengz nyei waac korv-lienh yie. Singx Nzung Sou 119 zaang 58 yiemc. Mbuo duqv Yesu njoux nyei mienh orqc, mbuo zuiz-mienh duqv Yesu njoux daaih. Dongh Yesu njoux mbuo norm ziangh hoc orqc, mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo zuiz. Mbuo hingh jiex zuiz qaqv orqc. Mv baac liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo corc maaih zuiz fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zanc-zanc orqc, yiem mbuo nyei maengc mbuo zanc zuqc doix-dekc taux zuiz jauv. Mbuo buatc taux sienx Yesu mienh, zuiz-mienh duqv Tin-Hungh njoux daaih nyei mienh, mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, mbuo hingh jiex zuiz, zuiz nyei gong-zinh, hingh jiex zuiz gong-zinh, hingh jiex zuiz qaqv. Mv baac mbuo corc maaih zuiz fiem-fingx. Mbuo horpc zuqc, oix zuqc zanc-zanc orqc, zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Weic naaiv orqc, mbuo oix zuqc jorm hnyouv taux Ziouv nyei waac. Kungx Ziouv nyei waac nduqc nyungc hnangv haih tengx mbuo doix-dekc taux dongh mbuo nyei sin zaangc, mbuo nyei hnyouv, mbuo hanc nyei jauv, dorh doix-dekc nyei sic. Weic zuqc kungx Tin-Hungh nyei waac zoux nzuqc ndaauv doix-dekc. Mbuo doqc taux, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv jienv mengh nyei. Dieh nyungc orqc, yietc zungv naaic benx torngv hnangv, mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic nduqc nyungc benx nzuqc ndaauv. Weic naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh mbuox mbuo taux naaiv hnangv nor, mbuo oix zuqc, you know, doix-dekc, mbuo zuqc qiemx zuqc Ziouv nyei waac, qiemx zuqc Ziouv nyei korv-lienh. Ging-Sou ninh gorngv, longc nzengc hnyouv tov ziux meih korv-lienh yie. Korv-lienh mv joux waac naaiv mbuo mv duqv dongh mbuo horpc zuqc duqv nyei. Ziouv korv-lienh gorx mbuo, mbuo horpc zuqc duqv deic nyuoqc, mv baac Tin-Hungh mv bun mbuo deic nyuoqc, ninh bun mbuo tin-dorngh weic zuqc ninh korv-lienh haic mbuo. Mbuo gorngv jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo zuqc longc nzengc hnyouv tov Ziouv korv-lienh mbuo. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo zoux zuiz, a'hnoi mbuo zoux nyei zuiz fai jiex daaih mbuo zoux nyei zuiz oc, se gorngv mbuo gengh goiv hnyouv guangc zuiz ih hnoi, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo yaac mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh wuov douc. Sienx Yesu mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Singx Lingh oc gunv jienv mbuo nyei hnyouv nyei mienh nor mv haih hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh, ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo qiemx zuqc Ziouv korv-lienh mbuo, duqv Ziouv korv-lienh mbuo nyei mienh aqv, mbuo zuqc jorm hnyouv. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, guangc mbuo nyei zuiz, korv-lienh gorx mbuo naaic, mbuo gauh fatv oix zuqc jorm hnyouv taux mbuo nyei Ziouv. Da'faam nyungc oc, jorm hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh, oix zuqc hoqc Ziouv, oix zuqc zaah Ziouv nyei waac. Liuz oix zuqc goiv hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 59 yiemc gorngv, Yie hnamv taux yie yangh nyei diuh diuc jauv, yie ziouc huin nzuonx daaih lorz meih njaaux yie yietc zungv waac. Mbuo buatc mbuo jiez gorn hnamv taux Ziouv nyei waac, liuz huin nzuonx daaih, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv nyei waac. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei dorngc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc huin nzuonx daaih. Mbuo mienh waac gorngv goiv hnyouv guangc zuiz hnangv nor, mbuo zuqc huin nzuonx daaih mingh mv bung. Repentance naaic hnangv nor nyei. Mbuo mienh naaic mbuo sienx Yesu naaic, O, yie zoux dorngc mi'aqv, meih zorqv zuqc yie zoux dorngc liuz, yie nyiemc naaic, mv zeiz goiv hnyouv guangc zuiz oc. Goiv hnyouv guangc zuiz naaic, yie yangh mv diuh jauv mingh, yie hungx jienv mv bung jauv mingh dorngc Tin-Hungh. Mv baac ih zanc yie hiuv duqv Tin-Hungh waac haaix nor gorngv, mingh mv diuh jauv naaiv dorngc, yie daaux nqaang nzuonx daaih yangh mv bung jauv aqv, yie goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv naaic gorngv eix leiz hnangv nor oc, bun mbuo zuqc zieqv duqv naaic, hnamv taux yie yangh nyei diuh diuc jauv, hnamv taux yie zoux nyei nyungc-nyungc sic. Naaiv eix leiz hnangv nor, yangh naaic maaih eix leiz gorngv mbuo ziangh mbuo nyei maengc, diuh diuc jauv mbuo haaix nor ziangh, mbuo haaix nor zoux, mbuo haaix nor gorngv nyei nyungc-nyungc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnamv taux diuh diuc, mbuo nyungc-nyungc mbuo gorngv nyei diuh diuc jauv, mbuo yangh nyei, mbuo zoux nyei sic. Hnamv liuz nor, mbuo zuqc gorngv mbuo hiuv duqv daaih dorngc, mbuo zuqc huin nzuonx daaih. Mbuo jiez gorn hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo haih zieqv duqv oc, zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo haih nyiemc mbuo zoux nyei zuiz. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh haic oc, ninh mbuo laaic duqv sienx ninh Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo mv zuqc nyiemc zuiz mi'aqv. Mv baac mv zeiz hnangv nor, dongh meih sienx Yesu wuov zanc Tin-Hungh guangc meih zuiz mi'aqv. Yiem naaic mingh wuov douc se gorngv meih zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, meih oix zuqc nyiemc meih zuiz, oix zuqc guangc meih zoux nyei zuiz. Naaiv mbuo buatc naaic mengh nyei. Da'feix nyungc oc, jorm hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc siepv-siepv nyei goiv hnyouv guangc zuiz, siepv-siepv nyei gan Ziouv. Singx Nzung Sou 119 zaang 60 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie siepv-siepv nyei gan meih nyei lingc zungv maiv ngaih. Maaih mienh siepv-siepv nyei guangc Ziouv. Maaih mienh siepv-siepv nyei oc, siepv-siepv nyei namx hnyouv taux Ziouv. Maaih mienh siepv-siepv nyei mingh baamz zuiz. Mv baac ninh gorngv oc, maaih hnyouv, mbuo buatc taux jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac mienh, maaih siepv-siepv nyei hnyouv, maaih siepv-siepv nyei hnyouv gan Ziouv. Maaih leiz gorngv se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo haaix nor dau? Mbuo haiz Tin-Hungh waac haaix nor dau oc? Jorm hnyouv taux Tin-Hungh waac, jorm hnyouv Ziouv nyei waac mienh, siepv-siepv nyei gan Ziouv nyei waac, siepv-siepv nyei muangx Ziouv nyei waac, ngaih oc, mv gan Ziouv nyei waac, maaih eix leiz gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh. Corc Tin-Hungh zoux mbuo baaux, dangh mbuo baaux diuh nzung nor, diuh nzung dongh setv mueiz diuh nzung naaic, porv mengh taux muangx Ziouv nyei waac. Muangx Ziouv nyei waac mienh zoux yietc mou yietc setv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, mv ngaih yaac mv siepv. Mbuo zoux mbuo yaac zuqc buangv hnyouv buangv eix zoux naaic muangx Ziouv nyei waac hnangv nor. Jorm hnyouv Ziouv nyei mienh oix zuqc siepv-siepv nyei, mbuo buatc siepv-siepv nyei gan jienv Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux jorm hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh, maiv zuqc orqv nyei mienh, zaeng hlang ndoh, zaeng koux hopv. Singx Nzung Sou 119 zaang 61 yiemc, Maiv gunv orqv mienh zaeng hlang ndoh yie, yie zungv maiv la'kuqv meih nyei leiz. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc, zanc-zanc maaih ziex nyungc orqv nyei jauv, ziex nyungc koux, ziex nyungc mungz, ziex nyungc hlang zaeng mbuo. Namx hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh buatc lungh ndiev nyungc-nyungc doix-dekc ninh mbuo. La'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh za'gengh mv duqv bungx nqoi, weic zuqc ninh mbuo zuqc mienh longc ziex nyungc ndoh jienv ninh mbuo. Ziex nyungc hlang, ziex nyungc ndoh jienv ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo jorm Ziouv nyei mienh, ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Ninh hnangv nor ninh gorngv mv gunv orqv mienh zaeng ndoh ninh mbuo. Mbuo mouz laanh mienh, lengc jeiv yiem mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, zanc-zanc maaih mienh dorh ziex nyungc daaih ndoh mbuo, ziex nyungc daaih nduov mbuo, ziex nyungc daaih yuoqc mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, yiem naaiv nor Ging-Sou ninh gorngv jienv mienh m'zing buatc, hnyouv hanc nyei, laaic gorngv duqv daaih nor haih tengx duqv mbuo maaih mengh dauh nyei. Yiem gorn Tin-Hungh longc naaic daaih seix dauh doix mienh. Ih zanc orqc, mbuo buatc yiem gorn mienv longc naaic daaih seix dauh doix mienh orqc. Ih zanc mienv yaac fih hnangv nyei longc deix daaih seix mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, cuotv liuz mbuo orqc, cuotv liuz mbuo orqc, ei jienv Ziouv nyei leiz-latc, ei jienv Ziouv nyei waac, mbuo zaih dangh Ziouv zanc, mbuo zuqc koux fai gorngv zuqc mungz fai ndoh zuqc mbuo. Dauh doix mienh orqc, se gorngv Tin-Hungh gorngv heuc ninh mv duqv nyanc, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac orqc, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz mv nyanc, mv zuqc mienv nyei koux, mv zuqc mienv ndoh ninh mbuo. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, ndoh naaic benx hnangv maaih ziex nyungc yiem mbuo maengc naaiv maaih ziex nyungc ndoh mbuo. Maaih deix baav mbuo nyei doic orqc, ndoh mbuo. Doic naaic ceix mbuo fai caeqv mbuo, corc mbuo caux zuqc doic dorngc nor, ninh mbuo dorh ziex nyungc hlang, dorh ziex nyungc koux daaih, bun mbuo nyei sienx fim hnangv loc nor guaatv deix, guaatv deix, guaatv deix, bun mbuo nyei sienx fim yaac mv wuonv. Jorm hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh orqc, maaih hnyouv ceng Ziouv. Da'luoqc nyungc orqc, Singx Nzung Sou 119 zaang 62 yiemc, Ndaamv muonz yie jiez sin daaih ceng meih, weic meih baengh fim nyei leiz. Ndaamv muonz naaic mienh bueix mv njormh. Ndaamv muonz naaic bueix mv njormh. Ndaamv muonz lungh muonz zanc maaih mienh camv mingh zoux waaic nyei sic. Hmuangx aac, beiv taux hmuangx nyei sic. Maaih mienh lungh muonz zanc orqc, ninh mbuo maaih ziex nyungc ging-borqc, ninh mbuo hoic, ninh mbuo bueix mv njormh fai ninh mbuo maaih ziex nyungc. Mv baac jorm hnyouv Ziouv nyei waac mienh, ndaamv muonz yie jiez sin daaih ceng Ziouv. Jorm hnyouv Ziouv nyei mienh naaic ninh mbuo jiez sin ceng Ziouv. Lungh muonz zanc orqc, lungh mv njang jiez sin daaih ceng Ziouv aqv. Lungh muonz zanc bueix mv njormh jiez sin daaih ceng Ziouv, muangx Ziouv nyei waac aqv. Jorm hnyouv Ziouv nyei mienh, ndaamv muonz bueix mv njormh, tiuv benx ceng Ziouv orqc, mv zeiz benx nzauh naaiv nzauh wuov, kuonx naaiv kuonx wuov. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Jorm hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, mv gunv gorngv mbuo buatc hmuangx nyei sic cuotv daaih, ninh mbuo haih yienc. Maaih eix leiz gorngv naaiv naaic ninh mbuo nyei perspective. Sic naaic mv yienc orqc. Deix baav naaic ninh mbuo buangh zuqc hiuv Tin-Hungh nyei mienh, mv hiuv Tin-Hungh mienh buangh zuqc sic fih hnangv nyei. Mv baac mbuo mangc taux mbuo nyei sic, mbuo dau taux mbuo nyei sic naaic mv fih hnangv, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor orqc. Jorm hnyouv orqc, da'cietv nyungc, jorm hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh caux mienh jorm hnyouv nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo oix jorm hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh orqc, oix zuqc caux jorm hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh. Mbuo oix jorm hnyouv Ziouv, mbuo zuqc caux jorm hnyouv Ziouv nyei mienh. Maiv zeiz nor, mbuo oix jorm hnyouv Ziouv nyei waac mv baac caux namx hnyouv Ziouv nyei waac mienh, zoux dongh mbuo yaac namx hnyouv mi'aqv. Singx Nzung Sou 119 zaang 63 yiemc ninh gorngv, Da'faanh taaih meih, ei jienv meih hatc nyei waac zoux wuov deix, yie caux ninh mbuo zoux doic. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, haaix dauh caux mbuo zoux doic? Zorqv mbuo sienx Yesu mienh, dongh mbuo caux dongh taaih Tin-Hungh nyei mienh zoux doic fai? Caux ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zoux doic fai? Mbuo buatc orqc, Janx nyei waac, Meiv-Guoqv waac ninh gorngv, caux juv bueix duqv jiu muo. Ninh gorngv mbuo oix ndaix hnangv domh jaangv, mv haih caux orqc jai. Ninh mbuo gorngv Noyaa yiem haaix yaac jieqv fih hnangv. Ninh mbuo maaih ziex nyungc waac njaaux taux mbuo gorngv, mv gunv hnangv nor baac meih caux yie naaic gengh jienv nyei orqc. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, jorm hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc caux jorm hnyouv Ziouv mienh, taaih Ziouv nyei waac nyei mienh, ei Ziouv nyei waac mienh, mbuo caux zoux doic. Mangc gaax mbuo ginv caux nyei doic naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo taaih Tin-Hungh fai mv taaih Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh fai mv ei Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh waac fai mv muangx orqc, mbuo jorm hnyouv fai namx hnyouv fai kungx caux hnyouv namx nyei mienh zaih dangh nziouv zanc mbuo namx nyei orqc. Buatc sic cuotv kungx buatc waaic nyei sic hnangv, hnangv zaanv nor nyei. Maaih mienh maaih zaanv orqc, ndaamv-zaanv wuom. Maaih deix mienh buatc ndaamv-zaanv buangv, maaih deix buatc ndaamv-zaanv kungx. Mbuo caux ndaamv-zaanv kungx nyei mienh nor, kungx buatc ga'naaiv kungx hnangv. Mv baac buatc ndaamv-zaanv buangv nyei mienh nor, haaix nyungc ninh mbuo buatc taux longx nyei sic, ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mangc taux hnangv nor orqc. Jorm hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh, oix zuqc taux taaih Ziouv nyei waac nyei mienh. Nqa'haav laai wuov nyungc orqc, da'betv nyungc orqc, jorm hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh bun Singx Lingh njaaux ninh mbuo hiuv Ziouv nyei waac, ziouc hiuv duqv Ziouv nyei hnamv. Singx Nzung Sou 119 zaang 64 gorngv, O Ziouv aac, meih ziepc zuoqv nyei hnamv lungh ndiev mienh. Tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Mbuo buatc orqc, jorm hnyouv Ziouv nyei waac mienh bun Singx Lingh njaaux ninh mbuo, tov meih njaaux yie. Mbuo daaih taux naaiv mbuo muangx doz, mbuo gorngv, Ziouv aac, ih hnoi yie mingh taux naaic, tov meih longc douc nyei waac nyei mienh, bun ninh mbuo gorngv nyei waac taux nyei normh, bun yie koi nyei normh daaih muangx. Mv baac tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie nyei normh haiz nyei njiec taux nyei hnyouv. Cuotv liuz Singx Lingh dorh mbuo haiz yiem normh njiec taux mbuo nyei hnyouv, ndo jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haiz yiem mbuo normh hnangv, maaih deix haiz yiem normh liuz ziangx mi'aqv. Weic naaiv mbuo zuqc bangc kaux Singx Lingh zoux mbuo nyei fin-saeng, tov ninh njaaux mbuo. Oix jorm hnyouv naaic, ndaangc mbuo doqc Ging-Sou mbuo daux gaux naaic hnyouv oc, mbuo tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo hnyouv gaengh. Mbuo buatc naaiv yietc zungv naaic mbuo zoux naaic hnangv nor nyei. Jienv yie mbuo nyei maengc oc, hnangv nor naaic ih hnoi mbuo hoqc nyei haaix nyungc? Mbuo hnangv haaix nor haih goux jienv, dangv jienv bun mbuo hnyouv maiv namx, mv baac zanc-zanc jorm hnyouv Ziouv nyei waac, jorm hnyouv Ziouv, mbuo hnangv nor haih zoux naaic? Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 57 mingh taux 64 oc, mbuo buatc cing nyei hnangv haaix nor jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Jorm hnyouv Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc jorm hnyouv yiem Ziouv weic zuqc Ziouv se zoux ninh mbuo nyei buonc. Mbuo zuqc benx sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh dongh ei Ging-Sou nyei mienh. Jiez gorn naaiv benx jiez gorn jiex nyungc. Liuz mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo yiem hnyouv namx nyei lungh ndiev, mbuo zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Naaiv benx hatc nyei waac yiem Lomaa Sou 12 zaang 11 yiemc. Baulo ninh gorngv, lungh ndiev mienh ninh mbuo lueic taux Tin-Hungh nyei jauv, meih mbuo zuqc jienh, zuqc jorm hnyouv fu-sux. Mbuo buatc taux mbuo mv zeiz zoux mv un, yaac nyei gorngv mv jorm mv namx, benx un-un, mv duqv hnangv nor, hnangv mbuo baaux nzung oc. Mbuo zuqc benx jorm nyei mbueix. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ninh mbuo fingx aqv. Yiem ninh mbuo fingx naaic, wuom naaic mv maaih ga'naaiv saax oc, mv maaih ga'naaiv saax gaeng. Se gorngv meih mv buov wuom jorm nyei daaih nor, gaeng mv daic. Meih hopv liuz wuom nor, meih hopv un-un buov dien hnangv nor hopv liuz nor, aav dangh maaih gaeng yiem meih ga'sie haih hoic meih nyei maengc. Mv baac se gorngv meih buov daaih jorm gorx, gaeng daic nzengc meih hopv nor, longx bun meih aqv. Hnangv nor mbuo zuqc jorm nyei hnangv nor. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, yiem namx nyei lungh ndiev. Lungh ndiev naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo daaih hnyouv namx oc. Ninh mbuo buatc sic cuotv daaih, buatc lungh ndiev maaih waaic camv, buatc mienh zunc waaic sic, buatc waaic mienh duqv longx, ninh mbuo m'daaih namx hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo daaih namx hnyouv taux yiem ninh mbuo maengc nyei. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo oix zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic hnangv Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 9 yiemc, zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc mv daan oc, jienh oc, mbuo zuqc jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Fu-sux Tin-Hungh naaic biux mengh cuotv daaih yiem mbuo zoux nyei kuv sic. Zoux kuv sic mv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo mv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo m'daaih maaih siou-sengh. Yiem naaiv baamh gen deix baav mbuo mv duqv siou-sengh. Yiem naaiv baamh gen mv gunv gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh fai oc, corc zuqc hoic. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh oix zuqc ging-borqc, zuqc hoic jauv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac, yiem Ziouv nyei mienh, mv duqv, mbuo bun buangh zuqc nyei ziex nyungc nyei sic bun mbuo mv duqv namx hnyouv. Baulo zoux nyungc zeiv. Yiem naaiv Ging-Sou camv nyei yie doqc ninh nyei maengc daaih bun ninh oc. Baulo zoux nyungc zeiv, mv gunv gorngv baamh gen ninh buangh zuqc ziex nyungc sic, mv baac ninh mv namx hnyouv, mv namx hnyouv Ziouv nyei waac, mv namx hnyouv taux Ziouv. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou 4 zaang 8 yiemc mingh taux 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mv zaang Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv Baulo mbuo zuqc ziex nyungc hoic ninh gorngv, yie mbuo zuqc nyungc-nyungc kuonx naanc, mv baac maiv suei. Zuqc nyungc-nyungc kuonx naanc mv baac ninh mbuo mv suei oc. Ninh mbuo mv namx hnyouv, ninh mbuo mv suei. Maaih ziangh hoc yie mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mv baac corc lamh hnamv nyei. Yiem ninh mbuo maengc nzunc baav ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc daaih mv hiuv duqv hnangv nor maiv jauv cuotv oc. Mv baac ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Zuqc mienh zoux doqc mv baac Tin-Hungh maiv guangc yie mbuo. Zuqc mborqv king mv baac maiv daic. Yie mbuo nyei sin zanc-zanc buangh zuqc haih daic nyei sic, hnangv Yesu daic nor. Yie mbuo nyei sin ziouc bun mienh zieqv duqv Yesu ziangh jienv. Mbuo buatc Baulo nyei maengc oc, gengh maaih ziex nzunc haih daic nyei. Mv baac weic bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong, zuqc nzangv mbienv, zuqc nangh doqc nyorqv, zuqc mienh zong daic, zuqc mienh mborqv, zuqc ziex nyungc nyei oc, weic Yesu nyei mbuox. Ninh gorngv, yie mbuo ziangh seix zaangc zanc-zanc weic Yesu zuqc buangh haih daic nyei sic, weic bun ninh nyei maengc yiem yie mbuo haih daic nyei sin biux mengh cuotv daaih. Wuov nzunc hnoi yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou 4 zaang 16 yiemc taux 18 yiemc gorngv, weic naaiv, weic dongh ninh mbuo buangh mv deix zungv sic nor, weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Ninh gorngv weic mv deix sic nor mbuo buangh naaic mbuo mv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi siang. Mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Mbuo mv dungx douh taux minc zinh mangc duqv buatc nyei, zoux bun mbuo namx hnyouv. Zuqc douh dongh mangc mv buatc, dongh Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo jorm hnyouv yiem Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen orqc, maaih ziex nyungc, corc mbuo mangc mbuo buangh nyei sic, mbuo buatc cuotv daaih nyei sic yiem naaiv lungh ndiev haih bun mbuo namx hnyouv. Mv baac corc mbuo mangc dingc Yesu, mbuo mv zeiz mangc taux minc zinh nyei. Mbuo buangh nyei sic naaiv nyungc-nyungc nor, beiv taux dongh nqa'haav hingv mbuo duqv nyei naaic, mv haih maaih dorngx beiv duqv taux, liemh mv maaih lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh, duqv buatc ninh hmien doic hmien, mv zuqc ngorc, mv zuqc mun, mv zuqc maaih baengc, mv maaih zuiz nyei dorngx, yietc liuz njang-laangc, yietc liuz orn-lorqc, mv maaih dorngx beiv taux. Naaiv gengh njang-laangc nyei dorngx. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, yiem naaiv seix zaangc orqc, maaih ziangh hoc, maaih caamx baav, maaih ziex nyungc haih daaih zorv zuqc mbuo, haih baeng zuqc mbuo, haih ndoh zuqc mbuo, zoux bun mbuo hnyouv namx, bun mbuo haih leih go Tin-Hungh fai orqc. Mbuo cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac, cuotv liuz Ging-Sou nyei waac, bun mbuo jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac, maiv maaih haaix nyungc. Weic naaiv mbuo buatc maaih deix mienh jorm i ziex ndorm, namx i ziex ndorm, jorm i ziex ndorm. Mv baac mbuo buatc maaih mienh wuov gengh buatc wuonv nyei, dingc nyei, weic zuqc nduqc nyungc naaic, corc mbuo naaic taux ninh mbuo maengc nor, Tin-Hungh nyei waac nzie jienv ninh mbuo, Tin-Hungh nyei waac goux jienv ninh mbuo, beu jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo. Weic naaiv orqc, mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh nyei waac jienv gorx, mbuo zuqc jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc mbueix orqc, mbuo nyei maengc oix zuqc mbueix taux Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv a'hneiv. Mbiortc mv mbiortc nyei mbueix gengh longx gorx bun mbuo taux hnangv nor, mbuo gengh ndongc naaiv jorm nyei aqv. Maaih mienh camv nyei jiex daaih norm siec hnoi mbuo zungv mv koi nzunc mbuo Ging-Sou yaac maaih. Maaih deix mbuo zungv mv caux Ziouv gorngv yietc dangh waac. Mbuo daux gaux nor, Yesu mienh daux gaux naaic caux Ziouv gorngv waac. Ziouv caux mbuo gorngv waac naaic tong taux ninh Ging-Sou. Maaih deix mienh mbuo siec hnoi mbuo mv haiz yietc joux Tin-Hungh waac, mv haiz, mv dorh yietc joux Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo lingh wuonh yaac maaih nyei. Maaih mienh hnoi-hnoi zanc-zanc dorh Tin-Hungh waac daaih yungz lingh wuonh yaac maaih. Hnangv nor mbuo mangc duqv buatc nqaengc nyei i nyungc mienh, i nyungc maengc. Hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo oc, da'hnangv mbuo nyanc ga'naaiv nor, mbuo yietc zungv zueiz jienv naaiv, mbuo haiz taux Ging-Sou nyei waac fih hnangv nyei. Da'hnangv loz-hnoi mbuo Iu-Mienh gorngv nor, zuangx gamh ziex naaic mbuo zuangx yietc nzong ndeic, zuangx fih hnangv nzengc. Mv baac gamh ziex cuotv daaih gaam mv fih hnangv oc. Yiem mbuo jiu-baang yaac hnangv nor. Mbuo haiz doz fih hnangv nyei, mv baac nzuonx mingh mbuo ei jienv zoux, mbuo mbuoqc Tin-Hungh waac, mbuo muangx Tin-Hungh waac, mbuo ginv Tin-Hungh waac maiv fih hnangv. Yiem mbuo hnangv nor ginv muangx ninh, ginv jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac, se benx duqv yienc mbuo nyei maengc wuov nyungc hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, bun yie mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingx jiez daaih, bun yie mbuo jorm hnyouv Ziouv nyei doz, jorm hnyouv hnangv daauh dangh yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac nor. Yie mbuo maaih deix sienx lauh daaih, yie mbuo mbiex, yie mbuo tuix bouc, yie mbuo leih go Ziouv, yie mbuo mv jangx taux Ziouv nyei en hnangv yie mbuo daauh dangh nor. Weic naaiv tov Ziouv nyei waac fingx yie mbuo, tov Singx Lingh longc Ziouv nyei waac fingx yie mbuo hnyouv nyiex daaih, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz, jorm hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Mv dungx mangc taux ga'nyiec, mv dungx mangc taux ga'hlen, mv dungx mangc taux wuov ndaangc, mv dungx mangc taux ga'hingv, mv baac mangc dingc Yesu zoux yie mbuo nyei bieiv, zoux yie mbuo nyei Ziouv, zoux yie mbuo nyei buonc, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv ei Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, maaih mienh zueiz jienv naaiv, ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc guaax ninh mbuo hnyouv, ziex nyungc baeng ninh mbuo hnyouv, maaih ziex nyungc koux. Maaih deix ninh mbuo koux ndoh jienv ninh mbuo zaux, maaih deix koux ndoh jienv ninh mbuo buoz, maaih deix mungz ninh mbuo mingh tiux buangh zuqc mungz liuz, zuqc mungz nzenc jienv ninh mbuo. Maaih deix zuqc diux kuangx jienv ninh mbuo. Mv baac bun Ziouv nyei waac bun ninh mbuo haih tinx duqv ndutv, bun ninh mbuo mv dungx daic, bun ninh mbuo haih sienx wuonv Ziouv, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yiem namx hnyouv nyei lungh ndiev. Tov Ziouv lengc jeiv bun Singx Lingh, dox Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo jorm hnyouv yiem Ziouv, bun yie mbuo hnyouv fingx jiez daaih, bun yie mbuo ngorc Ziouv nyei waac, ngorc Ziouv. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yaac jangx taux maaih ziex dauh mienh muoz, Zaangc Diex, ninh mbuo mv haih duqv daaih taux naaiv, mv gunv weic haaix diuc. Maaih deix ninh mbuo ginv daaih buoqc zaangc, naaiv yaac se yietc nyungc. Mv baac maaih deix ninh mbuo mv wangc siangx, mv haih buoqc zaangc fai ni, fai ninh mbuo yiem ganh norm dorngx fai ni, ninh mbuo mingh ganh norm dorngx deix, tov Ziouv goux jienv ninh mbuo. Yaac laengz zingh Ziouv, tov Ziouv lengc jeiv dox Ziouv nyei fuqv njiec daaih bun ih hnoi haiz doz nyei mienh, bun ninh mbuo mv zeiz gorngv ca'bouc ninh mbuo taux naaiv daaih. Ziouv lengc jeiv bun ninh mbuo taux naaiv daaih, oix longc Ziouv nyei waac orn ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo jorm hnyouv yiem Ziouv, jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.